السلام عليكم أعزائي الطلبة. Alors, l'exercice 1, déterminer la limite de la suite suivante 1 sur n plus k. Donc, حنا كنا شفنا في la vidéo précédente que la somme de Riemann هذه هي, bon, la limite, l'intégrale de Riemann plutôt, l'intégrale de Riemann est égale à ça. قلنا كي يكون عندي cas exceptionnel A est égal à B. Donc, pardon, ماشي A est égal à B, A est égal à 0, B est égal à 1. Donc, on aura l'intégrale de 0 à 1 de la fonction f de t dt est égal à la limite de 1 sur n, la somme de n de 1 jusqu'à n, f de k sur n. Donc, عندنا الأولى تاع l'exercice اللي هي كنت قريتها déjà. Donc on a 1 sur n plus k est égal à, ندو n عامل مشترك في المقام، واش يولي عندي؟ 1 sur n plus 1 fois 1 plus k sur n. Donc هي بدات تبان déjà هذه k sur n اللي هي هذه هي. Donc انا هذه la limite de la somme, si نكتبها هكذا, limite 1 sur n de la somme هكذا، باش نحاول باش نقدر نستعمل هذه. Donc هذه واش تساوي؟ تساوي 1 sur n في 1 sur n plus k sur n. Donc la somme de n de 1 jusqu'à n est égale à de 1 sur n plus k est égal à 1 sur n de la somme de 1 sur 1 plus k sur n. 1 sur n هايليك la limite هايليك، مازال ما كتبتهاش انا برك، من نكتبها ماشي مشكل. La somme de 1 sur 1 plus k sur n. Donc la fonction هنا شنو هي؟ F de x est égal à 1 sur 1 plus x. هذه هي la fonction، هذه هي f. Donc est égal à 1 sur n. Bon, ندير déjà هنا la limite de n tend vers plus l'infini, la limite de n tend vers plus l'infini est égal, نكتبها هنا, limite n tend vers plus l'infini 1 sur n la somme de 1 jusqu'à n de f de k sur n. هاي f 1 sur 1 plus x، هنايا plus بلاصة ال x عندي k sur n. دوكا هادي نحولها لهادي. Donc est égal l'intégrale de 0 à 1. هنا في التمرين ما قالولناش، ما عطاوناش ال a وال b، donc نديروهم 0 1 ونخدمو. Donc est égal à l'intégrale de f de t, t ولا x متغير ماشي مشكل. ماهوش يبان، نزيد شويه الورقه. Dt est égal à l'intégrale de 1 sur 1 plus t dt. L'intégrale تاع هاد الدالة شنو هو؟ تساوي ln de 1 plus t، القيمة المطلقة، لأن داخل ln لازم يكون موجب تماما، القيمة المطلقة. كينش تقول ln واش تعطينا؟ تعطينا 1 sur 1 plus t u prime sur u est égal l'intégrale تاع هذا est égal ln القيمة المطلقة ل u. Donc وين لحقت؟ De 1, de 0 à 1. Donc ln 1, 1 plus 1, donc ln 2, moins ln 1 plus 0, donc moins 0, est égal à ln.